aborokia bagendete kwirobiria bosio boy kuigora chiskuru magiga yo mutimoko mokeigo nigo aborokiwa babere bakoborirwa kweneke mnango twara bali chimbwa chingia nabaga sensemelia baiboli nigo babere bakoborirwa kweneke nganko baorokerelia bali chinga kichonsi okwana nababwatani korwa ase kyombe gya Kenya Students Christian Fellowship nigo baerera ekirenga kiabo anene ase obosira aborokiwabo ya Students Christian Fellowship atwachira ase ngenje okoroberia igoro ye enjera toranyare ko batogo udumia abana baito ase chisukuru elengo yaitenene no koba kora banyare kumumanya Yesu Kristo asa magimabo twanyarire ko twaro kumanya buna abana batanyore tiringana ria Nyasaye kera bara abana bake ekegori kia mambia tigego chikonyara koba ekiogosemeria iga baiboli baito esimore buna abana barasi after atwa basabire munyare ko ba elekeza senjere bwenerete na Nyasaye nyare ko bagako basesenia nabego natwate abai ntubuna KCF nigo tokorigeria abana aba twabakwanera bamorora Yesu Kristo na boigo magana yebinyugo byogotindi ko bakwana tore na KCF na kiako gatwabangire nyone chirari as chiskuru chiabo tonya toko baikera chiskuru chiabaleta ona bono gusi ntokabwate chirari chitu isato Jumapili gocha tokabwate rari Itibo Girls ase bari bakorukoro KCT na boiga sinyamira ntokabwate rari Gesore Secondary School nere within town na boigo ntokabwate rari endase gucha ega karebo Gichonjo Secondary School ni chirari echi chionsi erengene no kwanira abana baitu igoro ya current trends echi chiabeire tokolige twaranga nebinto byabeire bye kawaida lakini amaena nga ebukweli ali getukurumo chakano yentonkeo tere kawaida yesa ata kitakonya abana baitu yesakukia mambi ngesira na boigo ntoba bangirite convention ero ya tuomeaniria moguna KCF tuomeanaga igarero bosongo twacha kobanga amagana ya convention yarabe